Ih hnoi 18 hlaax 2026, yie gorngv diuh nqingh nqoi gouv an jienv naaiv gorn. Liuz yie aengx gapv deix wuov dauh bungx jiem-fin baeqv gorngv daaih nyei waac. Setv mueiz yie gapv deix wuov dauh Bienh Saeng Mingh Gorx gorngv daaih nyei waac an jienv naaiv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv jienv muangx oc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih dauh sieqv, ninh nyei maa yaac daic nziouv mi'aqv. Ninh nyei gorx ganh dorh jienv ninh hlo daaih hnangv. Dorh gau wuov dauh sieqv naaiv hlo deix aqv. Ninh nyei gorx yaac aengx longc duqv dauh auv-dorn daaih. M'dauh auv-dorn naaic ninh yaac aengx dorh dauh gu'nguaaz sieqv nor gan jienv. Ih zanc naaiv nqox, ninh nyei nqox nyei sieqv naaic se zoux zuqc dorc. Ninh nyei auv nyei sieqv naaic se yaac zoux zuqc nziex. Yiem jienv naaic se m'dauh auv naaic se, auv-dorn naaic se zuov ninh nyei nqox yiem jienv nor. Haaix zanc mv baac ninh yaac zoux ndongc haaix nyei longx, gorngv waac yaac ndongc haaix nyei longx, goux ninh nyei nqox nyei sieqv ndongc haaix nyei longx hnangv. A'hitv deix ninh nyei nqox mv yiem hmien wuov ndau wuov, ninh yaac zorqv ninh nyei nqox nyei sieqv naaic daaih zoux doqc zoux cunh. Zoux gau mv lauh camv, m'dauh mienh jangc dorn yaac daic nziouv mingh. Ov, zengc njiec ninh ganh nyei sieqv, jauv jienv ninh nyei maa faix yiem. Yiem jienv naaic se ninh nyei maa faix yaac dorh ninh daaih kuei liuz mi'aqv. Lui-houx longx se bun ninh nyei cien sieqv ganh zuqv hnangv. Maaih ninh nyei nqox nyei sieqv wuov dauh wuov, naaic ninh daaih zorqv lui-houx huv, zorqv ninh nyei sieqv nyei lui-houx zengc daaih bun ninh nyei nqox nyei sieqv zuqv. Maaih ninh nyei sieqv naaic ninh haaix zanc zuqv yaac bun yiem nziaauc, yiem henh hnangv. Mv baac yaac duqv nyanc hopv longx haic nyei. Haaix nyungc kuv yaac bun ninh nyei cien sieqv nyanc. Maaih ninh nyei nqox nyei sieqv wuov dauh wuov, ov, haaix zanc ninh zuqv yaac heuc mingh zoux gong. Biauv zong nyei gong yaac daaih zuqc zoux nzoih. Ndorm muonz naaic zouv lai-hnaangx, nzox lui-houx, nzaaux yienh, uix jai dungz naaic ninh daaih zuqc zoux nzoih aqv. Maaih ninh ganh nyei cien sieqv dauh naaic, haaix zanc mv baac se yaac daaih zuqc yiem henh nziaauc, daaih mv zuqc zoux haaix nyungc nyei. Ninh nyei cien sieqv dauh yaac a'mangc haic ov. Ziangh daaih hmien fangx se gengh a'mangc gau, hnyouv yaac mv longx, hnyouv yaac mv zingx. Maaih ninh nyei nqox nyei sieqv wuov dauh wuov, sieqv dauh zoux dorc dauh naaic, ziangh daaih hmien fangx yaac nzueic, gorngv waac yaac longc leiz yaac hiuv leiz, gorngv waac daaih yaac kuh muangx. Zoux gau ndau la'buonv nor laangz naaic se laangz ziouv bun ziangh norm laangz nyei sieqv cuotv daaih, daaih ndouv congx-congx gaax, haaix dauh sieqv nyei congx nzueic daaih yietv nor, la'buo ginv cuotv daaih, la'buo bun zinh bun nyaanh, la'buo maaih ceng mengh hoc nor. Hiuv duqv hnangv naaic se yietc laangz sieqv yaac hoqc congx-congx, hoqc congx-congx gau setv mueiz la'buo yaac taux ziangh hoc wuov hnoi, la'buo lomh nzoih mingh, m'dauh laangz ziouv ninh bun waac njiec daaih se, yiem ih hnoi naaiv mbuo kiv touh se haaix dauh sieqv mv baac kuaaiv congx-congx aqv loh. Congx taux buangv buo hnoi nor se oix zuqc congx duqv congx mingh. Congx duqv congx daaih mv nzunc siangx cingx daaih dorh daaih beiv, mangc gaax haaix dauh nyei nzueic daaih yietv. Norm ziangh hoc se ginv wuov dauh sieqv wuov cuotv daaih, la'buo bun zinh bun nyaanh, la'buo ceng mengh hoc nor. Liuz taux ziangh hoc aqv, laangz ziouv bun waac njiec daaih se gorngv ih hnoi mbuo oix zuqc kuaaiv congx-congx aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se yietc laangz sieqv kuaaiv congx-congx aqv. Maaih wuov deix i muoz-sieqv wuov, la'buo zuqc yaac m'daaih kuaaiv congx-congx aqv. O, kuaai congx daaih naaic congx congx. Ninh nyei dauh sieqv hlo wuov, zoux dorc wuov dauh wuov, ninh nyei maa faix m'daaih zunc ninh, faaux zunc ninh njiec mingh zoux gong zoux liangx. Biauv zong nyei gong haaix nyungc yaac m'daaih zunc ninh mingh zoux nzoih nzengc aqv. Hnangv oix bun ninh nyei nqox m'dauh sieqv naaic mv maaih ziangh hoc congx congx, taux ziangh hoc buangh buo hnoi bun ninh zuqc congx mv hingh congx nor. Mv maaih ziangh hoc congx se congx mv duqv congx nzueic nor. Hnangv hnangv naaic mv baac aeqv, dauh sieqv hlo naaic ninh daaih haaix nyungc gong ninh yaac m'daaih zoux nzoih aqv, zoux taux duqv mingh. Lungh muonz ziangh muonz ninh zungv mv bueix njormh. Ziangh muonz zorqv ninh nyei congx congx mbiev jiex ndaangc ninh mingh zoux gong wuov buoqv ziangh hoc wuov. O, congx gau buangh buo hnoi aqv. M'dauh maa faix naaic se yaac m'daaih heuc m'dauh sieqv naaic mingh zoux gong, mingh uix dungz, mingh nzox lui-houx nor. Ninh nyei cien sieqv wuov dauh cingx daaih jiex ndau naaic, bingx jienv kuaai ninh dorc nyei congx daaih mangc. O, buatc ninh dorc kuv loqv congx ziangx congx nyei aqv, gengh nzueic gau nyei aqv. Ninh nyei gengh se beiv mv njiec yietc deix aqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, Maa aac, naaiv dorc congx gaav congx gengh nzueic haic ov, naaiv nyei beiv mv njiec. Mv zuqc siangx nyungc se oix dorc m'daaih hingh nyei loh. Naaiv yietc laangz mienh nyungc dorc nyei se daaih nzueic daaih yietv nyei mangc daaih aqv. Naaiv hnangv nor deix zoux, yie oix dorc nyei congx benx nyei daaih nor. Ninh maa cingx daaih gorngv, O, nyungc se mv nzauh heix. Ninh maaih maanc funx gaax, longc faan fangc gaax hnangv haaix nor zoux nor. Gorngv liuz se ninh jauv ninh nyei sieqv naaic caangh laangh zorqv ninh dorc nyei sieqv nyei congx wuov, yietc jiex ninh nyei nziex nyei daaih, zorqv ninh nziex nyei congx mingh biou jienv ninh dorc nyei congx biou. Ninh dorc m'daaih mv jangx zuqc kuaai ninh nyei congx mangc, yaac m'daaih mv maaih ziangh hoc mangc nyei, kungx nor deix mingh zoux naaiv zoux wuov hnangv. Taux ziangh hoc laangz ziouv heuc la'buo yietc laangz sieqv dorh jienv congx mingh gapv zunh naaic bun ninh mangc aqv nor. Yietc laangz sieqv se dorh jienv congx mingh naaic bun laangz ziouv mangc. Ninh dorc wuov dauh se buix jienv ninh nyei cong-biou dorh jienv mingh jauv jienv ninh nziex mbuo i buo sieqv maac dorh jienv mingh bun laangz ziouv mangc. O, mingh taux naaic daaih se laangz ziouv koi daaih mangc. Mangc baac se laangz ziouv youc nqoi nzuih gorngv aqv. Mbuo naaiv yietc laangz sieqv se congx-congx se dongh mv dauh sieqv naaic nyei naaiv nzueic daaih yietv nor, dongh naaic la'buo i muoz sieqv naaic dongh ninh nziex dauh nyei wuov nzueic daaih yietv nor. O, koi daaih wuov bun ziangh laangz mienh mangc. Sieqv hlo dauh sieqv meih naaic dauh naaic ninh cingx daaih mingh mangc buatc naaiv, ih, naaic ninh nyei congx hnangv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei maa faix, ninh gorngv, Maa aac, naaic m'kuaaiv congx naaic mv nyei hnangv, wuov caux naaiv haih benx nziex nyei mingh nor. Ninh maa gorngv, Meih fungc gorngv meih nyei laeh? Naaic meih nyei nziex nyei hnangv naaic, yie ganh mangc jienv meih nyei nziex congx taux ziangx daaih yie mangc jienv yie ganh hiuv nyei, yie ganh buatc jienv nyei. Meih mv dungx gorngv camv. Meih gorngv camv nor, a'hitv deix yie zorqv meih daaih mborqv. Yie bun meih zoux gong camv nyei, bun meih mv maaih ziangh hoc hitv nor. Gorngv hnangv naaic, dauh sieqv hlo naaic daaih mv gamh gorngv haaix nyungc nyei. Da'laanv liv aqv. Laangz ziouv se daaih ceng jienv dauh sieqv naaic naaic, bun zinh bun nyaanh camv nyei, ceng jienv mengh hoc hlo nyei. Ninh duqv norm mengh hoc se yietc laangz sieqv naaic duqv ninh congx-congx nzueic daaih yietv nor. Zoux gau maaih hnoi, ninh mbuo yiem biauv taux biauv naaic cingx daaih, m'dauh ninh nyei maa naaic cingx daaih aengx paaiv gong bun ninh nyei m'dauh sieqv hlo naaic mingh zoux. Heuc m'dauh sieqv hlo naaic dorh jienv lui-houx mingh huaav suang wuov nzox. Mingh nzox se nzox taux nzengc nyei oc. Nzox mv nzengc nor, nzuonx taux biauv se yie yaac mv tongx ix, aa dangh yie mv horpc nyei hnyouv nor, yie zorqv daaih mborqv aqv nor, haeqv ninh nyei sieqv hlo. Dauh sieqv hlo se nyei nyiemv nyei nyiemv nyei, dorh jienv deix lui-houx mingh wuov huaav suang mingh nzox. Mingh taux huaav suang naaic buatc naaic suang wuom yaac njoqc nyei. Mv baac ninh gamh nziex hitv dangh ninh nzox mv ziangx lui-houx nor, nzuonx taux biauv ninh nyei maa faix naaic yaac hiemx ninh mborqv ninh. Mv duqv ninh zuqc se aengx njiec naaic suang mingh, yiem jienv naaic nzox lui-houx. Nzox gau lui-houx ninh jangx zuqc haiz nyutc jorm jaang nqaatv nyei. Jangx zuqc ninh yaac buix jienv wuom, dorh jienv wuom mingh naaic hopv. Ninh cingx daaih faaux naaic ga'nyiec suang hen daaih hopv wuom. Yo, duqv dauh gux mbiaauc jienv biaav jaiv mbouv mbouv wuov, mba'biei baeqc nzengc nyei taux naaic daaih. Dauh gux gorngv, Sieqv aac, gux naaiv haiz nyutc jorm jaang nqaatv haic. Ndau suang nyei wuom naaic wuom njoqc haic nyei, gux yaac haiz gamh nziev mv hopv. Sieqv meih maaih wuom nor bun gux, tov deix gux hopv oc nor. Dauh sieqv ninh gorngv, Maaih nyei oc gux aac. Maaih nyei, naaiv zorqv daaih bun gux hopv nor. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei wuom daaih bun dauh gux hopv. Dauh gux hopv baac aeqv, dauh gux gorngv, Sieqv aac, meih nyei hnyouv longx nyei. Meih mangc gaax, meih bun wuom gux hopv naaiv, gux yaac laengz zingh camv haic nyei oc. Meih mangc gaax meih oix longc haaix nyungc nor meih gorngv mbuox gux, gux bun deix meih nor. Dauh sieqv gorngv, Mv benx haaix nyungc oc gux aac. Naaiv yie dorh wuom daaih hopv hnangv, yie zungv yaac hopv mv nzengc. Yie bun gux hopv hnangv, gux mv zuqc bun haaix nyungc yie nor. Dauh gux gorngv, O, sieqv meih nyei hnyouv longx haic nyei. Hnangv naaic se gux mv maaih haaix nyungc bun meih lorqc. Gux bun kuv sim meih oc nor. Gorngv baac mv dauh gux zorqv duqv kuv sim daaih bun mv dauh sieqv. Dauh sieqv meih naaic hnoi ninh nzox duqv lui-houx dorh jienv nzuonx mingh. Nzuonx taux biauv ninh cingx daaih zorqv ninh nyei sim daaih congx-congx. Yo, yiem naaic hnoi daaih aeqv, ninh duqv kuv sim daaih. Congx-congx se youc congx nor siepv, congx youc aengx gauh nzueic jiex ndaangc wuov. Ih, ninh nyei nziex buatc ninh nyei dorc naaic maaih kuv sim congx-congx daaih nzueic haic. Ninh nyei nziex yaac muic jieqv aqv. Ndongc haaix zungv oix duqv kuv sim hnangv ninh nyei dorc wuov nor. Ninh maa cingx daaih gorngv wuov, nyungc se ninh naaic gaax ninh nyei dauh dorc naaic, sieqv hlo naaic, haaix ndau duqv kuv sim daaih ninh oix lorz kuv daaih bun ninh nyei sieqv faix nor. Dauh sieqv hlo naaic cingx daaih gorngv, Maa aac, naaiv a'hnoi yie mingh huaav suang naaic, nzox gau lui-houx aeqv, buangh zuqc dauh gux. Dauh gux gaax yie lorz wuom hopv, yie bun wuom mv dauh gux hopv liuz, mv dauh gux cingx daaih bun mv kuv sim yie hnangv nor. O, gorngv liuz hnangv naaic se m'dauh maa faix naaic ninh cingx daaih aengx mbuox ninh nyei sieqv, heuc ninh nyei cien sieqv naaic dorh jienv lui-houx mingh huaav suang naaic nzox, hnamv jienv aengx buangh wuov dauh gux wuov, tov duqv kuv sim hnangv naaic nor. M'dauh sieqv faix naaic hopv jienv lui-houx camv nyei mingh huaav suang naaic nzox. Mingh taux naaic se mangc haaix ndau yaac mangc mv buatc wuov dauh gux. Yiem naaic zuov gau nyutc jorm nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Viv naaiv zuov gau gengh haiz kouv nzengc, mv buatc wuov dauh gux taux nyei nor. O, zoux gau mv lauh camv yaac buatc wuov dauh gux cuotv ndau daaih. Buatc maaih dauh gux naaic se gox nzengc mi'aqv. Cuotv naaic daaih hopv yaac ndui lui-houx nor. Dauh gux gorngv, Sieqv aac, gux nyei lui-houx laaix hopv nzengc mi'aqv loh naaiv. Gux gox aqv, gux mv maaih qaqv. Gux ndoqv mv njiec mv ndau suang, nzox mv duqv lui-houx, nyungc sieqv meih tengx gux nzox lui-houx oc nor. Dauh sieqv gorngv, Nzox nzox haaix naaiv laeh? Yie ganh nyei yie zuqc lueic mv nzox. Meih hiuv duqv yie haaix dauh nyei? Yie naaiv se yie mbuo naaiv yietc laangz mienh yietc laangz sieqv. Yie congx nzueic daaih yietv wuov dauh aqv. Nyei buoz se nzengc jiex maah. O, nyei buoz se muotc jiex maah. Yie hnangv nor deix daaih sieqv duqv dorh nyei buoz mingh nomv lui-houx, sieqv duqv mingh gauh wuom nor. Dauh gux cingx daaih gorngv, Ih, meih dauh sieqv naaic hnyouv mv longx oc. Mv hnangv a'hnoi yie buangh wuov dauh sieqv nor hnyouv longx oc nor. Dauh sieqv naaic ninh cingx daaih, o, haiz gorngv a'hnoi ninh buangh wuov dauh sieqv nor, ninh cingx daaih hiuv duqv Naaic zeiz aqv, naaic dongh a'hnoi dauh gux aqv nor. Dauh sieqv naaic cingx daaih gorngv, Gux aac, nyutc tov zuiz oc. Yie mv hiuv duqv gux meih dongh a'hnoi dauh gux wuov. O, yie daaih lorz mv buatc gux. Yie yiem naaiv zuov gau gux lauh haic aqv. Gux mangc gaax, maaih sim nyei yie gan gux tov yietc kuv sim oc nor. Dauh gux ninh gorngv, O, meih naaic sieqv lueic, heuc yaac mv zingx, heuc yaac doqc cunh aac. Meih nyei maengc hnangv haaix nor deix haih ziu duqv sim longx longx? Meih naaic se horc leiz, hnoi-hnoi meih muonz oix zuqc nzun jienv wuov ndau la'bieiv-zorng ndiev, la'bieiv-zorng qangx yiem cingx horc leiz hnangv nor. Gorngv baac aeqv, mv dauh gux ninh yietc huaax faatv hnangv dauh sieqv naaic naaiv benx yietc norm nqingh nqoix daaih, nyorng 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 nyei, bieqc ndau ga'ndiev suang mingh. Haaix zanc mv baac daaih nyorng bieqc nyorng cuotv naaic ga'ndiev mbaengx-zorng qangx, mbaengx-zorng kuotv. Maaih dauh sieqv nyei maa naaic ninh yiem biauv zuov gau mv buatc ninh nyei sieqv nzuonx. Ninh cingx daaih daaih mv huaav suang lorz ninh nyei sieqv. Taux mv huaav suang naaiv lorz faaux lorz njiec mv buatc ninh nyei sieqv. Yiem ga'naaiv zuov gau nzauh daaih ziangh zuqc wuov daic naaic suang hen mingh. Maaih wuov dauh sieqv meix wuov ninh duqv kuv sim nzuonx mingh ninh se hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix jienh haic nyei. Haaix zanc zungv congx-congx daaih dorh mingh wuov ndiev hei maaic. Maaic duqv zinh nyaanh camv nyei. Naaic laangz zaangc haaix dauh maaih kuonx naanh nor, qiemx zuqc zinh nyaanh nor, jopc kouv wuov deix wuov, tengx ninh gaav zinh ninh yaac daaih bun nyei. Maaih huov baav, maaih dauh baav mienh gox mienh, maaih dauh baav doh naanc dorn doh naanc sieqv nor naaic, ninh daaih ziangh zuqc wuov baeqc baeqc bun zinh nyaanh longc hnangv, ziangh zuqc wuov fungx wuov deix longc hnangv. Tengx duqv mienh camv nyei lorqc. Yiem naaic daaih se yietc laangz mienh, haaix dauh zungv hnamv, haaix dauh zungv oix mv dauh sieqv nor. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih aengx zipv jienv muangx ndau wuov mv dauh bungx jiem-fin baeqv gorngv nyei waac. Baac liuz se aengx taux mv dauh Bienh Saeng Mingh Gorx gorngv nyei waac. Mbuo mienh muoz muangx gouv muangx waac mbuo zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv nyei mbuo mienh muoz lomh nzoih yaac yiem longx baengh orn. Ih hnoi lungh hmuangx. Laengz zingh, laengz zingh, zuangx ziuh gorx-youz. Lungh yaac hmuangx, hmien yaac hmuangx. Mienh gox mienh hmien daaih maiv njang hnangv nor. Laengz zingh zuangx ziuh gorx-youz. Mv gorngv gox, maiv gorngv lunx, maiv gorngv maaih jangc, mv gorngv m'sieqv. Tov laengz zingh. Ih hnoi ong gorngv waac naaiv, doix zuqc naaiv 50 hnyangx 7 hlaax, ih hnoi saeng-6. Ong yiem naaiv Hueic Hopv laangz. Gorngv deix dien a'nziaauc nyei waac bun fu'jueiv muangx a'nziaauc. Jiez gorn, ong gorngv taux dien naaiv, mbuo nyei 28 sokv. 28 sokv naaic ninh maaih naaiv 14 norm nongx, maaih 14 norm mv benx nor hnangv nor. Zinh ndaangc yie haiz maaih mienh gorngv, 28 sokv naaic, haaix dauh haih zuotc duqv, haih torngc duqv mingh 28 sokv naaic haih zoux sai nor. Maiv zeiz lorqc. Ong naaiv ong torngc duqv mingh nyei 28 sokv, maiv zuqc mangc sou, mv baac mv haih zoux sai. Naaic loz-hnoi mienh gorngv nduov fu'jueiv a'hneiv nyei zuotc naaiv. Da'hnangv yie loc gorngv nor, ong naaiv daamv faix haic. Loz-hnoi haiz mienh gorngv, guaax liuz dang, mbuo maaih m'jangc dorn maaih naaiv 36 dauh nyei baeng fai ทหาร wuov, caux mbuo mingh naaiv mingh wuov. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv zuqc gamh nziex naaiv janx-daic nyei jauv oc. Nda'maauh nor ninh mbuo, nda'maauh nyei jauv ninh mbuo mv gorngv. Ninh gorngv naaiv janx-daic yomh yaangv nyei jauv. Mbuo guaax liuz dang, mbuo maaih baengh dauh gan jienv mbuo. Maiv zuqc gamh nziex nor. O, oix gau, mv naaic domh mienh gorngv, gorngv oix mbenc daaih gan fu'jueiv guaax dang. Zoux gau nor, yie duqv 10 lengh hnyangx aqv orqc. Yie mbuo, yie naaiv bengh futv dengh hoix ov zaangc touv nyei mienh. Yie mbuo guaax dang naaic, dongh naaiv gaengh zaangv fiem caauv biv zaangc touv naaiv, yie duqv 10 lengh hnyangx aqv orqc. Gaengh zaangv hnyangx yie mbuo guaax dang. Guaax liuz dang daaih haiz daamv daaih dongh wuov mapv, mv haih daamv hlo. Yie gorngv, yie zanc zanc hnamv hnamv mbuo ganh hngongx oc. Ziangh ziouc daamv faix naaic ninh mv haih zoux mv duqv hlo lorqc mbuo mienh naaiv. Ninh daaih ndau wuov bungx bungx bietc bietc, haaix ndau mbui deix yaac laaic dongh wuov mbuo mv oix nyungc jauv hnangv nor. Ninh yaac gengh haiz maac. Mbuo daamv faix daaih, ninh mbuo daamv hlo mienh naaic, ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv naaic janx-daic yiem yaangv naaic mv maaih zien, mv maaih naaic. Mienh loz-hnoi mienh gorngv haeqv fu'jueiv hnangv, mv maaih nor. Ninh mbuo yaac gengh mingh duqv janx-daic ndui haaix ndau ninh mbuo mingh duqv, mv haiz maaih haaix nyungc haeqv ninh mbuo hnangv nor. Naaic yiem mbuo nyei, mbuo norm hnyouv naaic daamv hlo daamv faix, yiem mbuo norm hnyouv oc. Mbuo hnamv camv nor ninh daamv faix mi'aqv. Ninh mbuo mv hnamv camv nyei mienh naaiv daamv hlo hnangv nor. Mienh muoz-doic muangx gaax, gorngv daaih hnangv nyei fai maiv hnangv. Ong naaiv nor daamv faix hnangv, maiv doic. Naaiv hnangv nor oc. Nor ong gorngv deix naaiv 28 sokv mv deix waac bun mbuo mienh muoz-doic fu'jueiv zuotc. Ninh jiez gorn ninh mbuo gorngv, gorx oc, gorx kangx, gorx kangx, dih fangh sin weiv bic, douv nyouh niv hi nguaih sic bic, gueix louh weic ngangh bic zueiv caan, zinv gueiv liouh sin ziangx ix zunv. Dorngx mi'aqv oc, maaih mbuo naaic hnangv. Naaiv ninh gorx fing nongx, gorx fing yaac nongx. Aengx caux naaiv fangh, fangh fing yaac nongx. Naaiv weiv fing yaac nongx. Naaiv ninh gorngv, ong gorngv jienv ninh nyei feix nyouz. Mbuo mangc hnoi, mbuo zuqc lorz mv deix. Mienh gorngv fing caux sokv. Fing aeqv, gorngv ziux mbuo, njang fing aeqv, ziux jienv mbuo. Mingh haaix yaac mv maaih haaix nyungc daaih zoux bun mbuo maaih lamh mun oc. Norm dorngx naaic mienh mingh mv duqv, mbuo mingh duqv nyei. Ninh gorngv maaih fing ziux mbuo, maaih fing maaih sokv ziux mbuo dongh naaiv. Naaiv gorx, gorx fing naaiv daauh norm naaiv, ninh gorngv norm fing naaiv zoux haaix nyungc yaac nongx, zoux daaih, zoux daaih haaix duqv daaih haaix, benx nongx nyei fing, zoux bun ba'ziouv haih njien-youh, haih maaih zinh maaih nyaanh. Dongh mv norm hnoi mbuo bungx sieqv, youc maaih dorn, youc maaih jueiv nongx. Dongh mv norm hnoi mbuo mingh zangx zouv, norm hnoi naaiv ninh zoux diuh nyungc nongx hnangv, zangx zouv ninh maiv yaauc. Ziv suangx mangh, Maiv yaauc. Kangx, gorx kangx, kangx fing yaac mv benx. Ninh gorngv kangx fing naaic zoux haaix nyungc zoux daaih, zoux haaix nyungc yaac zoux daaih maiv benx. Ninh gorngv zoux biauv zoux haaix nyungc aqv nor, 10 hnoi gu'nyuoz ninh haih maaih zueih maaih naanc, haih maaih baengc. Dongh mv norm hnoi mbuo zangx zouv, ndau wuov mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv haih maaih guangc auv guangc nqox fai nqox daic auv daic, haih benx nqox guaav nqox leih auv leih. Ninh hnangv nor, ninh norm-norm sokv, ninh maaih ninh nyei porv-baeqc waac mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo mangc hnoi naaic, mbuo zuqc cim mangc taux nzengc aqv. M'deix jauv naaic, mv hiuv duqv m'deix fing-sokv nor, mbuo yaac maiv mangc hnoi. Mbuo haih mangc hnoi, mbuo zuqc hiuv duqv m'deix fing-sokv hnangv nor. Naaiv naaic ndaauv nyei orqc, mienh muoz-doic aqc duqv zuotc nyei. Se dongh wuov hiuv deix baav deix naaiv haih zuotc duqv hiuv hnangv. Dongh yaac aqc maiv hiuv wuov deix nor, mv baac maiv zuotc mv duqv. Hnangv nor, aengx jiex daaih, yie aengx gorngv taux dien naaiv. Ninh mbuo gorngv maaih mienh naaic taux yie, gorngv naaiv tin-deic nzuonx setv. Tin-deic nzuonx setv naaic ninh maaih gaa nyei fai nor? Yie gorngv maaih nyei gaa. Ninh nyei gaa naaic ninh gorngv, 尘土下 maah, 天地 zuonv, 秋季冬初化為陽. Hinc yinh, hinc yinh nyei luc siangx, 季交 suv, 起霧為雲先成霜. 春鬼, 春鬼 nongc naaiv zuoqc ga'daic nyei hnoi. Zuoqc ga'daic hnoi naaic se mauz hnoi orqc. 春鬼 naaic mauz hnoi, 夏鬼 aqv, ndau wuov hmz hnoi. 夏鬼 nongc naaic zuoqc maaz nyei hnoi. 秋鬼 aeqv, nongc naaic youz hnoi, zuoqc jai nyei hnoi. 冬初 naaic, 冬鬼 naaic, ninh nongc naaiv zeiv hnoi. Zeiv hnoi naaic se zuoqc nauz fai zuoqc bopv nyei hnoi. Hnangv nor, norm tin-deic nzuonx setv naaic, mbuo mingh cuotv jauv go, yaac ninh haih daic wuov naah. Dongh norm hnoi mbuo zoux biauv fai faaux siang-biauv. Zoux biauv nor, dongh norm hnoi zoux biauv mv gaengh ziangx, aeqv, maaih mienh daic ndaangc. Hnangv nor gorngv, gorngv daaih รุนแรง nyei orqc, gorngv daaih hiuang nyei. Aengx jiex daaih, aengx maaih mienh naaic taux naaiv ndongh forng gaa. Ndongh forng gaa nor, nangv nyei orqc, hec nyei. Ndongh forng gaa, ninh gorngv yiem naaiv hlaax soux gorngv mingh, zin cietv linh gaeng japv, nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov gec mauz youz, 40 nyiemc gueix bungx, 51 bengh deng giz, 62 muh yienh muh giz cuangx. Zin cietv naaic se zih hlaax caux cietv hlaax. Fai naaiv buangh zuqc gaeng, gaeng yienh yaac nongx, gaeng zaanh yaac nongx, gaeng sien yaac nongx, buangh zuqc gaeng zeiz aqv. Caux japv, japv futv yaac zeiz, japv yienh yaac zeiz, japv sien yaac zeiz. Ninh gorngv linh gaeng japv naaic hnangv nor. Nyeic betv yietv fiem dorng, nyeic hlaax betv hlaax. Nongc naaiv yietc, japv zaangv yietv caauv naaic yaac zeiz, yietv caauv yietc mauz yietc meic, nor haaix mv deix zeiz nzengc aqv. 2 hlaax 8 hlaax, aengx caux naaiv yietv yaac zeiz, aengx fiem yaac zeiz. Fiem naaic se gorngv gaengh yienh fiem mauz, gaengh zaanh fiem zeix orqc. Fiem naaic gaengh hmz fiem meic, yietv caux fiem, 2 hlaax caux 3 hlaax buangh. Faam juov gec mauz youz, 3 hlaax 9 hlaax, da'faanh mauz hnoi caux youz hnoi aengx buangh ndongc forngx. 40 nyiemc gueix mbungh, 4 hlaax 10 hlaax, longc naaiv nyiemc caux gueix. Nyiemc haaix nyungc aqv nongx, nyiemc yienh aqv nongx, nyiemc zaanh aqv nongx, nyiemc hmz aqv nongx, nyiemc sien yaac zeiz. Gueix, nyiemc gueix naaic, nyiemc zeiv gueix caauv oc. Nyiemc yienh gueix mauz, lo haaix naaic faan gueix zeiz aqv. 51 bengh deng gix, 5 hlaax 11 hlaax, simv naaiv bengh hnoi caux deng hnoi, aengx gec aqv. 62 mungh gix cuangx, 6 hlaax 12 hlaax, longc naaiv gih mungh nzaangc, longc naaiv mungh caux gix oc. Mungh yienh yaac zeiz, mungh sien yaac zeiz, mungh zeiv yaac zeiz. Gix naaic se gorngv gih zeix oc, mungh zaanh gih zeix, mungh yienh gih mauz, faan gix naaic buangh aqv. Nor hnangv nor, mbuo haih gorngv naaic japc zaangv nyei neix nor mbuo hiuv aqv. Liuz, ndongc forng, ndongc forng gaax. Liuz bieqc naaiv faam-forng gaax. Faam-forng gaax nor ninh longc naaiv yietc hnyangx maaih biei norm gueix. Yietc hnyangx maaih biei norm gueix. Yietc norm gueix gunv 3 hlaax nyieqc, 3 4 12. Yietc norm gueix 3 hlaax nyieqc, biei norm gueix 12 hlaax nyieqc. Hnangv nor, ninh gorngv ziux naaiv gueix, biei gueix naaiv, yietc hnyangx biei gueix naaiv, cuon longh niauv niauv hiaaz yaangh feih, ciou cuonv dong nyouh, qix bux guei, yorc six faan yinh, buc sinx zaeqv, gongx suv saan yinh, zorx yic duei. Cuon longh naaic cunv gueix. Cunv gueix naaiv ninh yiem naaiv 4 hlaax, 2 hlaax, 3 hlaax naaiv cunv gueix. Nor gec naaiv zaanh hnoi. Cunv gueix gec naaiv zaanh hnoi. Hiaaz yaangh feih. Hiaaz yaangh feih naaiv haac gueix. Simv naaiv gin ueix ueix suc yaangh oc. Meic hnyangx fai meic hnoi, meic ziangh, buangh zuqc naaic zuoqc yungh nyei hnoi. Haac gueix naaiv simv naaic meic hnoi. Ciou cuonv dong nyouh. Ciou gueix se simv naaiv futv hnoi, zuoqc juv nyei hnoi. Dong gueix gec naaiv hmz hnoi. O, gorngv dorngc mingh, tov zuiz. Ciou gueix longc naaiv futv hnoi, dong gueix longc naaiv caauv hnoi. Caauv hnoi naaic se zuoqc ngongh. Futv hnoi naaic se gorngv zuoqc juv. Hnangv nor, haaix dauh gorngv maiv sienx oc, maiv sienx norm setv, norm diuc jauv nor, ninh mbuo zoux hlo nyei dorngx naaic, ninh haih yietc norm ziangh hoc haih zoux bun mbuo benx baengc haih daic ziangh ndui. Ninh hnangv naaic gorngv, ninh feix nyouz aqv. Ninh gorngv daaih hnangv nor. Aeqv, mbuo se mienh muoz-doic, yietc nzunc zuotc aax oc. Fanh jiex hnyouv zuotc nyei mienh yietc nzunc zuotc aax. Ninh manc-manc, ninh yietc nzunc duqv nyungc, yietc nzunc duqv nyungc. Ninh duqv jienv mingh, haih nongc jienv mingh. Mbuo hiuv wuov deix se zuotc jienv mingh, maiv hiuv wuov deix mbuo aengx naaic mienh. Naaiv dongh mv deix jauv naaiv norm-norm laangz maaih mienh hiuv, maaih mienh hiuv nyei. Maiv zeiz gorngv ong ganh hiuv oc. Norm-norm laangz maaih. Dongh hnangv ninh mbuo gorngv wuov, loz-hnoi mienh gorngv wuov, yietc norm zorng aqv, maaih diuh ndiangx hlang nor wuov. Yietc norm laangz daaih maaih dauh hiuv, maaih dauh hiuv duqv mv deix jauv. Mbuo haiz mienh gorngv deix, zuotc duqv deix, zuotc mv duqv deix, mbuo zuqc aengx naaic mbuo laangz zong, haiz dongh haaix dauh hiuv wuov. Haiz mienh oix lorz maanc dauh naaic ninh hiuv aqv. Dongh wuov ndau maaih deix mv haiz dauh lorz jiex, gorngv ninh ganh gorngv hiuv nyungc naaic, se daaih ong yaac mv deqv haaix dauh nyei mbuox. Hnangv m'deix naaic, mbuo sienx maiv nangc nzengc. Maaih nyei, haaix norm laangz yaac maaih nyei. Ninh mbuo guaih gorngv, haiz deix mv zien mv jaav, ninh mbuo ganh hnamv daaih gorngv yaac maaih nyei. Ninh mbuo gorngv duqv, hiuv duqv zien, hiuv duqv toux m'dauh naaic, mienh daaih lorz ninh maac hnangv nor. Mienh muoz-doic, wuov ong gorngv dien buoz hungx dauh bun mbuo muangx. Naaiv ndau wuov gorngv taux mbuo mangc cim, jai nyei cim naaic, meih haaix dauh gorngv ninh haih mangc, wuov dauh gorngv ninh haih mangc. Buo dauh gorngv daaih, meih mv doix yie, mv doix meih. Aengx caux naaiv jouh cim jouh guaax, se gorngv zieqv duqv nzaangc nyei mienh nor, biaa dauh gorngv daaih yaac doix jaax, 10 dauh gorngv daaih yaac doix jaax, hnangv nor. Aeqv, naaiv jai nyei cim, ong daaih yaac aax yaac mv hiuv. Ong maiv zeiz gorngv mienh mv hiuv, ong hiuv, ong daaih maiv hiuv. Ong cipv mienv nyungc baav, ninh mbuo gorngv naaic gaax ong, liouh cim nyei fai maiv liouh. Ong gorngv mbuox, lorz duqv mienh haih mangc nor, liouh duqv nyei. Gorngv liouh daaih bun ong mangc nor, ong maiv haih mangc nor, hnangv nor. Nyungc baav ninh mbuo sienx nyei mienh ninh mbuo liouh mangc nyei orqc, cim naaic liouh mangc. Janx-Kaeqv waac gorngv gi guaax, maiv zeiz gi guaax. Jai naaic ninh heuc gi, gi naaic jai, gix, gix naaic mv zeiz jai aqv. Gix naaic mbuo gorngv jangx wuov nyungc wuov. Gix guaax naaic mbuo jangx, mbuo jangx jienv mv nzunc hnangv naaiv cuotv liuz, dih hnoi mangc gaax yaauc mv yaauc, dih hnoi gengh mv yaauc nor, mbuo jangx jienv cim hnangv nor cuotv daaih maiv yaauc. Aeqv, hnangv nor cuotv daaih, dih hnoi zoux haaix nyungc yaac nongx, mbuo aengx jangx jienv cim hnangv naaic cuotv daaih nongx nyei. Mbuo zuqc jangx nyei jauv naaic, mangc cim naaic mv baac weic yietc diuh guaax. Maaih mienh gorngv, Janx-Kaeqv waac gorngv gi guaax fai gi guaax oc. Gi guaax jai nyei cim, gi guaax naaic jangx daaih nyei cim hnangv nor. Deix waac naaic se daaih maaih mienh gorngv duqv paaix mengh nor, maaih yiemc mv baac mienh gox mienh mv baac gorngv maiv cingx hnangv nor. Jiex daaih ong gorngv taux mbuo mienh naaiv, mbuo zaangc mienv mienh, zaangc ong-taaix nyei mienh, seng-zong nzipc zouv nyei jauv orqc. Mbuo loz-hnoi fu'jueiv daaih haiz domh mienh gorngv, dakv dangv suoz nor, dakv dangv suoz, ndau fu'jueiv hopv nyorx mv baac zuotc duqv daaih, zorqv i norm mba'zangv daaih mbaix mbaix dakv dangv suoz nor. Suoz m'joux waac naaic, ong maiv hiuv duqv naaic mienv nyei gorngv zoux haaix nyungc. Zinh ndaangc maaih dauh zoih ciang, liuz bienh mienh zoih ciang. Ninh gorngv taux bun mbuo muangx. Ninh gorngv suoz suoz naaic, mbuo gorngv heuc mienv. Hnangv ndau mbuo mienh daaih nziaauc gau nzuonx aqv, mbuo bun nqoi doic wuov, mbuo laengz zingh heuc mienh dieh hnoi daaih nziaauc wuov joux waac nor. Mienh gorngv suoz suoz naaic dongh joux waac. Mbuo gu'nyuoz mbuo zaangc nyei mienv, mbuo diex maac mienv naaic, mbuo suoz hnangv. Gaengh ka'ndau naaic, mbuo doic hieh mienv naaic, ninh mbuo maiv suoz. Suoz liuz ninh aengx daaih maac nor, maiv dungx suoz. Hnangv nor. Liuz aengx maaih dauh nyei doic yiem huaav Faa^lang^setc zoux zuqc nyei gorx, ninh mbuo luoqc duqv mienh, heuc Tong Zou. Ninh se gorngv taux mbuo naaiv sipv mienv nyei waac naaiv, gapv dauh waac. Maaih mienh maiv muangx nongx se daaih la'guaih gorngv jienv mingh. Maaih mienh ninh mbuo muangx nongx nyei, haaix joux waac gorngv benx haaix diuc jauv, haaix joux waac gorngv benx haaix diuc jauv. Ninh mbuo gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih gorn maaih baengx. Ninh gorngv mbuo nyei ong-taaix nyei mienv naaic, mbuo cingv taux daaih, jiez sin daaih, mbuo mv gaengh jiez sin aeqv, mborqv buo norm jaaux oc. Yangh jaaux zipv cie daaih taux, sengx jaaux zipv maaz daaih nzoih. Yiem jaaux dingh njiec maaz dauh, hitv njiec maaz mueiz. Cingx daaih gorngv wuov doix minc fangx buangh oc. Cingx daaih njiec leiz-baaix ninh mbuo taux nzoih aqv, heuc ninh mbuo baaix ninh mbuo njiec daaih mbaih dieh mbaih dangx, mbaih eiv mbaih weic, mbaih nzoih daaih maanc yiemv maanc yongc, maanc yiemv maanc taam, aengx dungx huaang. Nor ga'nyiec maengx naaic, mbuo mangc cuotv, maaih mienh maaih lamh mun mangc cuotv ga'nyiec maengx nyei mienv naaic, ninh mbuo ganh nyungc gorngv. Ninh gorngv zipv cie daaih taux, zipv kaeqv daaih nzoih, dingh zepv, maaih dauh dingh njiec dingh zepv yietv zeih. Njiec cie njiec maa dingh zepv yietv zeih hnangv. Mbuo mv heuc ninh mbuo gorngv mbaih dieh mbaih dangx, maanc zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv, mv gorngv. Taux daaih heuc ninh mbuo taux daaih mbuo zorqv nyaanh bun jienv ninh mbuo, mbuo daaih heuc ninh mbuo da'nqaang aqv. Mbuo biauv nyei, mbuo biauv nyei ong-taaix nor, ninh mbuo zaaux cingv buo nzunc, zaaux yietc nzunc, cingv yietc nzunc, wuoz yietc nzunc, funx yietc nzunc, funx da'yietv. Aav dangh zaaux nzunc, cingv nzunc, wuoz nzunc, funx da'nyeic oc. Buo cingv buo zaaux naaic, san san guei jouv nduoh nzunc. Aav dangh mbuo fuoqv nor, mbuo fuoqv i nzunc hnangv. Mbuo fuoqv ninh mbuo nzuonx nor, mbuo heuc ninh mbuo siou nzoih nyanc hopv maanc horngh maanc muotc cin zeiv siou nzoih. Fuoqv ninh mbuo nzuonx, fuoqv taux siou laengz da'yietv, gorngv fuoqv da'yietv, siou laengz da'nyeic, cingv fuoqv da'nyeic, siou laengz da'faam, cunx nzoih hlorv nzoih da'faam, yaac mv gaamv tuix sueih yietc fuoqv da'faam cih binc aqv. Mbuox ninh mbuo, fuoqv zienh buo binc, ih zinh jiex hoz, jaax-ziouv siou hung naamh nyouz. Gorngv mbuo zoux hlo nyei dorngx nor, mbuo gorngv mbuo sai mienh oc, sai mienh yaac maaih sic gorngv naanh daaih jouh kuinx aqv. Beiv-ziouv maaih hnyouv yaac duqv lorz, zoux sai mienh yaac duqv lorz. Hnangv mbuo naaiv haih zoux sai, siangx taux baav ong-taaix naaic, mbuo gorngv fuoqv zienh, siou laengz da'yietv, cingv fuoqv da'yietv, siou laengz da'nyeic, zuiz-zuiz yietc fuoqv da'nyeic, siou laengz da'faam, cunx nzoih hlorv nzoih da'faam, yaac mv gaamv tuix zuiz yietc fuoqv da'faam. Fuoqv zienh buo binc, ih zinh jiex hoz, jaax-ziouv siou hung naamh nyouz, douc zinh douc zeiv zih nyienh, maaih nzaic naanh daaih jouh kuinx. Fuoqv zienh i binc, jiex hoc yietc ndongh jaax-ziouv, siou-hung naamh nyouz, douc cin cih nyienh maaih nzaic kuv daaih jouh kuinx. Hnangv nor gorngv. Naaiv caux ninh mbuo jiez gorn nqaapv jaaux. Yie haiz ninh mbuo njaaux mienh maaih nzunc baav nyei. Ndapv zaang sinx zinh, ndapv zaang singx hoz, daav jaaux buoz sing, jaaux dauh cingv singx, faanh dongh zienh mengh, ging dongh zienh singx, daic hungh jiu jiex, zong waac maanc guoqv, singx hungh gunv njiec. Mbuo gorngv mbuo nyei hnyangx-daauh aqv oc. Yie haiz maaih mienh gorngv cuotv daaih njaaux mienh, daav jaaux buoz sing, jaaux dauh cingv singx, faanh dongh zienh mengh, ging dongh zienh gueiv. Yie ganh hnamv daaih, mbuo gu'nyuoz nyei buoqc zaangc nyei mienv naaic mbuo gorngv zienh singx oc. Zienh singx. Ga'nyiec maengx nyei mbuo mv zaangc nyei deix naaic ninh mbuo heuc zienh gueiv. Zienh gueiv naaic mbuo mv zaangc nyei. Hnangv nor, ninh mbuo biauv sipv naaic mbuo mingh naa taux naaic ga'nyiec nyei daaih caux jienv daaih naaic, mbuo hnamv daaih mv nangc zeiz ninh nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic, jangx longx norm dorngx. Maaih deix mbuo ziouc baengx siepv, zungv gorngv lauh aqv, mbuo ganh zungv maiv hiuv. Maaih mienh gorngv, mbuo mv gorqv-jaang. Ninh hnangv nor. Mbuo bun nyaanh bun zeiv, mbuo biauv nyei mienv naaic, hnangv naaiv jiex zipv jiex wuic naaic, mbuo gorngv deix deix mbuo jienv dorngx mbuo bun nzoih nzengc. Mbuo ciex daaih oix zuqc bun taux gorngv gamh nziex maaih guh horn jaa-fin ninh mbuo ong-taaix mbuo, mbuo nyei ong-gux mienv, diex maac mienv, buonv-zouv ngoiz-zouv mienv, maaih loz-hnoi, maaih gorngv wuov, mv gaengh benx domh mienh, mv gaengh dorng jaa, nzuonx seix yaac maaih, gan jienv daaih oc. Jiex zipv jiex wuic naaiv, mv zorc mienv nor mbuo zuqc bun zeiv muonc nyei. Ninh gamh nziex ninh haiz gorngv, hnangv mbuo yangh mienh naaiv haiz gorngv wuov jiex Chiang Lai jiex Payau maaih Iu-Mienh ngaanv nor, domh mienh mingh naaic fu'jueiv bingx jienv gan jienv mingh yaac maaih, dongh norm eix leiz. Dongh deix naaic mv maaih nqox mv maaih auv, houh saeng sieqv dorn daic mingh naaic, ninh mbuo heuc guh horn mienv nor. Ninh mbuo heuc guh horn mienv naaic dongh nyungc mienv. Jaa-fin naaic tuoh bai aqv. Faanh gorngv ziangh jienv gorngv mbuo gorngv mienh daic mingh, nor benx mienv mingh, ninh mbuo heuc jaa-fin. Hnangv nor heuc jaa-fin. Aeqv, dongh naaic maiv nqox maiv auv nyungc naaic, ninh mbuo heuc guh horn mienv, mienh doh naanc oc. Mbuo bun zeiv jiex zipv jiex wuic naaic, mbuo deix deix bun nzoih nzengc, mbuo zuqc bun taux m'deix gan zinh gan hoz. Gorngv wuov gamh nziex gan ninh mbuo nyei diex maac domh mienh gan jienv daaih nziaauc. Naaiv mbuo zuqc gorngv bun biux nor, yietv yiemc bun biux nyaanh zinh, bun taux gan zinh gan hoz, guh horn jaa-fin. Mbuo zuqc hnangv naaic gorngv, bun biux. Hnangv ga'nyiec nyei nor, mbuo gorngv daav faatv. Nyiec leiz zienh gueiv naaic mbuo daav faatv nyaanh zinh. Mbuo gu'nyuoz naaic mbuo gorngv daav faatv naaic mv zeiz. Daav faatv naaic mbuo zoux doqc nyei jauv zoi bun ninh mbuo nyungc eix. Bun biux naaic mbuo maanc cunv bun ninh mbuo cipv nongx nyei nyungc. Daav faatv naaic mbuo la'guaih nyau zoi bun ninh mbuo hnangv nor. Mv fih hnangv joux waac. Bun biux naaic se gorngv nongx nyei, bun nongx nyei. Daav faatv naaic se zoux norm, zoux deix baamh zienh mi'aqv. Hnangv nor. Liuz aengx maaih mienh gorngv taux, ninh mbuo gorngv, mbuoqc mienv jai faix haic wuov. Dorh se yietc saeng, fiuv se yietv maengc. Dorh mouc nyienh daaih jamv, fiuv mouc coux daaih tim naaic. Naaic ninh mbuo gorngv mbuo sipv ga'nyiec maengx nyei mienv. Dorh camv yaac maiv dauh daaih nzaeng, zoqc yaac maiv dauh caangv mbuo nyei. Aengx daaih maaih mbu'naaiv bun mbuo hnangv, mbuo oix nongc oix nongc mv nongc daaih baac orqc. Mbuo gu'nyuoz nyei, mbuo buov hung nyei naaic, mbuo mv benx gorngv joux aac. Mbuo diex maac mienv, mbuo mv benx gorngv dorh mouc nyienh daaih jamv, fiuv mouc coux daaih tim, mv gorngv aqv. Mbuo zuqc gorngv, dorh se gorngv wuov yietc saeng fiuv se yietv maengc, dorh se leih zingh fiuv se leih nyeic, dorh se laengz zingh fiuv se laengz eix orqc. Mbuo ninh mbuo camv yaac heuc ninh mbuo laengz zingh, zoqc yaac laengz eix. Mbuo zuqc hnangv naaic gorngv. Mv zuqc hnangv gorngv ga'nyiec maengx naaic. O, hlo yaac mbuoqc naaiv, faix yaac mbuoqc naaiv, yie mbuo mv maaih daaih tipv bun mbuo. Naaic joux aac mbuo gorngv bun mbuo nyei domh mienh aeqv, fu'jueiv gorngv mbuo, mbuo yaac mv oix orqc. Mbuo dorh deix nyaanh daaih bun mbuo, mbuo naaiv oc, bun jienv meih, daaih mingh zanv jienv nongc oc. Nongc nzengc yie mv maaih bun meih aqv. Meih ganh zanv jienv nongc. Haaix naaic dongh joux waac, maiv nangc benx gorngv hnangv nor. M'deix gapv dauh waac naaic, ninh maaih camv nyei orqc. Ong mv baac zuotc mv duqv gorngv. Gorngv deix dien, gorngv wuov jiez gorn waac bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc hnangv nor. Naaic se dongh ong gorngv wuov, mbuo mv nongx-nongx baeng normh muangx naaic, mienh mv gorngv taux bun mbuo naaic, mbuo zungv mv jangx zuqc muangx taux m'deix dorngx gapv dauh waac. Gorngv mienh yietv gorngv daaih nor, mbuo haiz mienh sipv, mbuo bungx normh muangx. Ninh maaih yietv maaih nyeic, ninh maaih gorn maaih baengx nyei hnangv nor. Mv deix jauv naaiv, ninh mbuo gengh haih gorngv cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv daaih yaac haiz kuh muangx. Ninh mbuo guangc deix yaac haiz maaih jauv mingh. Ninh mbuo jaa deix yaac haiz maaih jauv mingh. Hnangv mbuo naaic, mbuo nyei maengc maiv nyanc wuov diuh jauv naaic, jaa deix lorz mv buatc jauv nzun, guangc deix lorz mv buatc jauv nzun hnangv nor. Aengx ndau aengx maaih mienh gauh hiuv mbuo, zueiz jienv ndau ga'hlen nor, gorngv haaix yaac dorngc aqv. Gorngv haaix maiv zeiz, gorngv haaix maiv zeiz. Hnangv nor lorngh lorngh dorngc dorngc nyei mingh, mbuo hnyouv maiv dingc. Dongh wuov mienh guai mienh zueiz ga'hlen yaac gorngv duqv mingh, gorngv daaih ndapv ndapv mingh dauh naaic, ninh mbuo gengh cong-mengh mienh. Ninh mbuo mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Ninh mbuo maaih jauv maaih jung, hnangv ndau wuov, ninh mbuo biu biaav biu ndiangx bieqc ndau lopc nor, ninh maaih jauv mingh, ninh mv haih buangh zuqc haaix nyungc hnangv nor. Ih hnoi ong guaih nzaaux daaih dong joux fai joux nyei, dorh daaih borqv jienv bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc, jienv a'nziaauc. Ndau wuov dih hnoi dorh zuqc haaix dauh hiuv nyei mienh, haiz nyei mienh, oix zuqc dong borng fai mbiev. Mbuo mienh naaiv, ong daaih maiv laengz ong hiuv orqc. Maiv haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Maiv haaix dauh haih buatc duqv nzengc. Maiv haaix dauh zoux duqv nzengc. Meih zoux nyungc, yie zoux nyungc, meih haih nyungc, yie haih nyungc, dorh daaih gapv jienv. Norm dorngx mbuo mangc mv buatc ninh, aiv deix fai hlang deix fai, diqc dauh haih buatc, Diqc dauh mv buatc, mbuo haih buatc. Meih zorc aax, yie zorc aax. Meih mbieqv aax, yie mbieqv aax. Aeqv, ninh nzueic daaih. Haaix nyungc aac dongh wuov, ninh daaih hnangv nor. Meih hnamv duqv yietc diuh jauv, zoux duqv mingh, gorngv duqv mingh, mienh dauh dauh gan jienv meih zoux, ninh gengh cuotv nyungc zeiv daaih bun mienh mangc, bun mienh zuotc. Naaiv mbuox mienh naaiv ninh maaih camv yiemc nyei. Maaih yiemc naaic ninh mbuo, mbuo gorngv ninh mbuo guai yaac haaix jaax mv zeiz nor, gorngv ninh mbuo hngongx yaac haaix jaax mv zeiz nor. Ninh mbuo hnyouv naaic mv oix gan mienh. Mv norm ga'naaiv naaiv, mv norm dorngx naaiv, domh zuangx ga'naaiv, maiv haaix dauh zoux jiex. Ninh mbuo oix zuqc zoux taux cuotv. Mv dauh gorngv hnangv naaiv zoux gauh hec, zoux daaih gauh nzueic. I dauh gorngv hnangv nor zoux daaih gauh nzueic, gauh siepv. Maaih 10 dauh mienh, maaih taux naaiv juqv siec dauh gorngv hnangv nor. Naaiv maaih buo dauh biei dauh ganh gorngv nyungc. Naaiv nor mbuo zuqc gan wuov camv wuov guanh, cingx daaih zoux duqv benx longc. Mbuo haiz jiex 10 dauh gorngv longx nzengc mi'aqv, hnangv nor zoux. Maaih nduqc dauh cuotv daaih gorngv maiv zeiz nor, hnangv nor zoux daaih maiv yaauc nor, maaih nyei. Hnangv nor, ninh hnamv mv cuotv, ninh mangc mv cuotv. Ninh haih gorngv dangv mienh, gorngv daaih nqaeqv mienh hnangv. Heuc ninh jiez gorn gorngv, ninh gorngv maiv cuotv hnangv nor. Deix jauv naaic, mbuo zuqc longc wuov mienh camv yangh haaix diuh jauv, mbuo gan ninh mbuo yangh. Ninh yaac maiv haih dorngc aqv. Haih dorngc yaac zuangx mienh caux jienv dorngc, mv zeiz mbuo ganh dorngc. Hnangv nor, zoux haaix nyungc oix zuqc faix faix fim fim, hiuv duqv mangc hlang mangc aiv, mangc go mangc fatv, hiuv duqv mbungh zinh mbungh hoz, mv duqv gorngv jiex ndaangc. Gorngv jiex ndaangc mingh, mv gorngv mienh mv gorngv mbuo. Gorngv jiex ndaangc mingh, diuh hnoi hnamv cuotv daaih, goiv wuic maiv nzuonx. Longx nyei waac maiv haaix dauh jangx. Mv benx nyei waac mienh an jienv m'nqorngv, jangx nduoh doic, jangx yietc seix mienh. Hnangv nor, benx gouv zunh zeiv-fun maanc doic. Mbuo mienh naaiv haih mangc sic samx sic, zoux hnyouv namx. Baengh orn ndorm สถานี Iu-Mienh ประเทศลาว แขวงไชยบุรี ไลฟ์สด Facebook และ YouTube ข่าวสารตอนเช้า 7 โมง Faah mbotv mbuo ninh naaic, o, แขวงไชยบุรี fun nyoih ได้หลายมื้อแล้ว Fun ninh ก็บ่เซาแทะเทื่อ เข้ามาเบิ่งรายการ สถานี Iu-Mienh ไลฟ์สด Baengh orn mienh muoz-doic, cuotv รายการ ยามเช้า bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv ประเทศลาว mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv hlo faix, m'sieqv m'jangc gox lunx mangc duqv ndaaih. Liuz dorh naaiv cuotv norm รายการ daaih gorngv taux mbuo mienh nyei zong-zei heix douc ฮิตคองประเพณีวัฒนธรรม Iu-Mienh. การฮิตคองประเพณี Iu-Mienh มีหลายอย่างเนาะ Maaih camv nyungc mienh muoz, daaih gorngv bun doic muangx, bun ninh mbuo lunx baan. Mbuo mienh gorngv, o, mv oix guangc mbuo nyei วัฒนธรรม zong-zei heix douc, siangx mienv sipv mienv, zoux zorc zoux haaix nyungc, Benx hnyouv ndouv ih zanc naaiv maaih norm รายการ cuotv daaih bun mbuo mangc, bun mbuo hoqc, bun mbuo zuotc gorngv wuov Iu-Mienh, siang-Iu-Mienh nzaangc, ภาษาลาว orqc, dorh daaih ผลิตใหม่ orqc, ผลิตจากภาษาลาว. Mbuo mienh gorngv dorh la'zaa nzaangc dorh daaih benx mbuo Iu-Mienh nzaangc. ผลิตพยัญชนะต่างจากภาษาลาว 24 ตัว เนาะ พยัญชนะ ผลิตจากภาษาต้นฉบับของภาษาลาว และผลิตเพิ่ม เนาะ ผ่านวัฒนธรรมเมือง แขวง และศูนย์กลาง เนาะ เขาเจ้าให้เฮ็ดมา นำใช้ฮีตคองประเพณี บันทึกเสียง เกี่ยวกับฮีตคองประเพณีของอิวเมียน เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองบ่ บันทึกภาษาอิวเมียนบ่เนาะ ผลิต 24 โต ต่างจากภาษาลาวเนาะ มีโตบยอเนาะ บยอเนาะ ปานี่เขาเอิ้นบยอเนาะ บยอบยาวเนาะ โตหนอเนาะ หนอหน้า หนอ หนอ หนอหน้า หน้างิ่งนกเนาะ หนอ หนอหน้า ต่างจากภาษาลาว แต่ต้นฉบับของภาษาลาวเนาะ ผ่านวัฒนธรรมเมืองและแขวงเนาะ ศูนย์กลาง เขาเจ้าให้ผลิตมา ฮับใช้ของอิวเมียนเนาะ โดยเฉพาะภาษาลาว ต้นฉบับเนาะ และเป็นสระแท้ เอาของเดิมๆ ของภาษาลาวพอแล้วเนาะ พยัญชนะนี่ได้ผลิต 24 โตเด้อเนาะ ลอเนาะ ลอลุยเนาะ ลอลุยเนาะ เสื้อเนาะ โตลอเนาะ ลอ ลอลุยเนาะ เอาตัวนี้เนาะ ภาษาอิวเมียนว่าลุยเนาะ ลอ ลอลุย ต่างจากภาษาลาวเนาะ ต้นฉบับของภาษาลาว แต่เอามาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง เกี่ยวกับฮีตคองประเพณีเนาะ เฮ็ดขวัญบ่เนาะ บรรพบุรุษเขาเจ้าใช้แต่ภาษาจีนเนาะ อยู่ประเทศจีนเด้ เขาใช้ภาษาจีนมาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง ตำราต่างๆ เนาะ และเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ในประเทศลาว เฮาต้องใช้ภาษาลาวเป็นกลางเนาะ และเฮาต้องค้นคว้ามา ค้นคว้า แสงมิ่งค้นคว้า 1 ปีพุ้นนะ ค้นคว้าสมบูรณ์แบบ แล้วก็มาผลิตเป็นอันนี้ เขาเจ้าเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเนาะ เสียงเมียนโซ บรรพบุรุษเขาล่วงลับไปแล้ว เฮาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง คือคนลาวเขาเอิ้น บูชาบ่ หยาดน้ำเฮ้อพวงล่วงลับไปหั้นนะเนาะ เขาเจ้าเอาตัวนี้มาเฮ็ดเนาะ บันทึกเสียง สมัยก่อนบันทึกเสียงเอาภาษาจีนเนาะ เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเนาะ ลูกหลานของอิวเมียนทั่วประเทศลาว เอามานำใช้ได้เนาะ เพราะว่าเฮียนจบภาษาลาวแล้ว เฮาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองได้หมด เกี่ยวกับบันทึกเสียงนี่ได้ครบชุดเนาะ ของฮีตคองของอิวเมียน เฉพาะบันทึกเสียงเนาะ Liuz gorngv deix naaiv bun mienh muoz doic muangx. Gorngv heuc mbuo dorh daaih บันทึกเสียง orqc, dorh daaih an mbuo nyei waac, sipv mienv waac, seix nzung, horpc bunc sou haaix nyungc, jiex sen borngv haaix nyungc orqc, mbuo mienh nyei gorngv wuov zoux mienv nyei jauv, mv gorngv daaih yiem wuov ninh mbuo tungv nyungc mbuo mienh nyei loz-hnoi sou บันทึกเสียง orqc, dorh daaih benx nyungc nzaangc duqv nzengc. Ih zanc mbuo เปิดกว้าง, lunx baan mbuo hoqc sipv mienv dorh naaiv mingh hoqc Maaiz naaiv mingh hoqc. Gorngv mbuo oix ei duqv zuqc sipv mienv nyei mienh, mbuo jiex dorh naaiv daaih พัฒนา maaih bun mbuo lunx baan m'sieqv m'jangc zungv haih sipv mienv nzengc lorqc. Doqc จบภาษาลาว liuz, เรียนจบภาษาลาวแล้ว สามารถเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองได้เนาะ บันทึกเสียงนี่เป็นภาษาลาวหมดเนาะ Mienh muoz, heix ndongc haaix, saeng mingh ค้นคว้า daaih bun mbuo Iu-Mienh longc. Orqc, jiez gorn naaiv ninh daaih zuqc nzengc lorqc. Sux ndapv zaang singx zinh, ndapv zaang singx hoz, nqoi siouv daav jaaux buo sing, jaaux zaih nqoi sing, ging dongz zienh mengh, ging dongz zienh gueiv, daic hungh jiu jiex orqc. Benx ภาษาลาว nzengc. Daaih gorngv mbuo Iu-Mienh waac, sipv mienv waac duqv nzengc. Ndau mbuo mienh nyei kuaaiv-daanh sou, nyungc ga'naaiv sou muonc duqv nzengc, mienh muoz. Mv gorngv daaih haaix nyungc heix sutv, mienh muoz, yiem naaiv jiex mingh mbuo maiv zuqc nzauh gorngv mbuo nyei ฮีตคองประเพณี haih สูญพันธุ์, mv dungx gamh nziex ndov. Benx แบบ benx yaang, zoux cuotv แบบ yaang bun mienh muoz mangc. Mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv oix wuov deix dauh dauh haih nzengc lorqc dorh mingh naaic. Zoux daaih naaiv mingh ทดสอบ bun ninh mbuo m'sieqv dorn orqc, mv sipv jiex mienv, ninh mbuo daaih mangc jienv naaiv gorngv jun dorng orqc. Benx nyungc haih nzengc, m'sieqv dorn gorqv haih, m'jangc gorqv haih. Butv guangv, mienh muoz. Gorngv mbuo Janx-Kaeqv nzaangc gorqv mv guangc lorqc. Dorh naaiv daaih เสริม bieqc, bun mbuo haih camv, lunx nyei gorqv haih, gox nyei gorqv haih. Kaeqv nzaangc mbuo yaac mv guangc, dorh naaiv Laauh nzaangc bieqc daaih, namv saiv caux jienv duqv nzengc, mienh muoz. บันทึกเสียง zoux daaih buov faaux lungh gorqv duqv. Fai mbuo zoux duqv ninh sou-guv oc. Bieqc m'jitv lungh ndiev พัฒนา maaih la'ndov. Kaeqv nzaangc, Laauh nzaangc, Taiv nzaangc, Ang^gitc nzaangc zoux daaih buov faaux lungh duqv nzengc, zoux hnyungv sing-gorngv duqv. Wuov hnoi mbuo koi Bienh Hungh lingh miuc butv ngaan wuov, nor fin-jaa njiec daaih gorngv wuov, njiec nor douc dong mienh. Weic gorngv sai duqv nzengc m'jitv lungh ndiev, butv guangv, da'faanh maaih nyutc daaix nyei yienx mborqv jienv mbuo nyei sou buov nyungc horngh, buov faaux lungh oc. Cuotv norm รายการ bun mbuo mangc. Yietc ndorm cuotv nzunc bun mbuo gorngv wuov oix wuov deix fu'jueiv bieqc daaih dorh mingh jiex siangx mienv nyei jauv naaiv se gorngv yiem naaiv cuotv naaiv รายการ bun mbuo muangx oc. Haaix dauh oix longc sou gorqv tov daaih maaiz mingh liuz mv haih bieqc hnyouv liuz, saeng mingx cuotv รายการ sipv mienv, mangc jienv naaiv sipv mbuo gorqv zuotc daam naaiv oc. Ninh maaih jienv nzangc-maac mbuox oc. Buoqv naaiv zeiz nzengc, maaih nzoih nzengc, mbenc mienv loz-haaix, fu'jueiv haih mbenc mienv gorqv zoux jienv fangx mbenc mienv nyei naaiv gu'nyuoz bun mangc. Mbenc mienv hnangv naaiv nor. Dih hnoi mbuo aengx zoux kaeqv nzaangc daaih mbaih jienv naaiv, Laauh nzaangc mingh kaeqv nzaangc mbaih jienv naaiv mbuo Iu-Mienh nyei siang-Iu-Mienh nzaangc lorqc. Laauh nzaangc daaih daaih aengx zoux benx siang-Iu-Mienh nzaangc. Gorngv mbuo Iu-Mienh waac bun ninh junh oc. Ninh maaih nzoih deix. Naaiv ninh zoux zor oc, zor zaangc oc. Norm naaiv zor zaangc mbiorx mbiauz, biorx biauv. Biorx biauv mv buoqv naaiv maaih nzoih nzengc. Ior iang, iang ndaatv wuov, ior iang oc. Hlor hlauv maaih nzoih nzengc. Cor cie, nyor oc, nyor nyorx, maaih nzoih nzengc. Ngor ngau nyungc maaih nzoih nzengc. Ngor ngau oc, mbuo mienh. Mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo mienh nyei ฮีตคองประเพณี haih สูญพันธุ์ ndov, mienh muoz. Dorh mingh naaic butv guangv. Tungv norm laangz maaih horqc dorngh njaaux siang-nzaangc siang-sou naaiv duqv nzengc. Dorh mingh njaaux fu'jueiv lunx wuov deix hoqc sipv mienv oc. hec ndongc haaix mienh muoz. Mbuo hoqc jopv ภาษาลาว deix. Bieqc horqc daaih bieqc hoqc ภาษาลาว daaih faix mingh deix. Hoqc cuotv daaih mbuo daaih mv zuqc aengx mingh cingv mienh njaaux ninh mbuo niaa. Kaeqv nzaangc naaic, zinh ndaangc saeng-mingx mbuo hoqc naaic, buo hlaax nyieqc orqc. Yietc hlaax nyieqc naaic yietc norm manv ninh mbuo zungv longc. Yietc hlaax nyieqc buo norm manv. Buo hlaax nyieqc mbu'ziex norm manv. Hoqc cuotv daaih mingh hoqc sipv mienv naaic ndongc ndau mbuo hoqc yietc buonv Zuon Guangv Sou aqc ndongc haaix. Ninh naaiv naaic, yietc norm nzaangc naaic, gorngv seix nzung ganh gorngv nyungc, gorngv sipv mienv ganh gorngv nyungc, gorngv waac ganh gorngv nyungc, bae duqv ziex nyungc. Mungv hec bae mienh muoz yaac kaeqv nzaangc naaic, saeng-mingx gorqv hoqc jiex daaih lauh. Weic hoqc aqc cung ninh saeng-mingx cingx daaih za'eix daaih ค้นคว้า caux duqv naaiv Laauh nzaangc benx ภาษา siang-Iu-Mienh nzaangc orqc. Dorh taux cuotv bun ninh la'zaa nzaangc naaiv zoux taux benx mbuo Iu-Mienh nzaangc daaih, siang-Iu-Mienh nzaangc daaih bun naaiv lunx baan hoqc sipv mienv longc naaiv. บันทึก mbuo nyei jaa-fin-ziouv haaix nyungc mbuo mv haih Janx-Kaeqv nzaangc wuov. บันทึก mbuo nyei jaa-fin-ziouv loz-haaix nyungc horngh naaic longc naaiv orqc, ninh zuqc nzeng. Gu'nyuoz naaic, ผลิต wuov พยัญชนะ 24 norm deix. Gorngv mbuo mienh waac junh nzengc, จำเป็น gorngv gamh nziex gorngv gorngv mv zuqc naaic. Janx-Laauv nzaangc ninh maiv duqv lorh orqc, lorh lui deix. Mbuo ผลิต siang maaih nzengc ndov. Ngorc ngau maaih nzengc, Janx-Laauv nyei mv maaih taux naaic orqc. Weic hnangv naaic mbuo zoux daaih naaiv bun benx mbaepv benx yaang ih ndorm naaiv dorh cuotv daaih bun mbuo mangc. Mbuo mingh maaic yiem Bienh Hungh Lingh Miuc koi domh wuic wuov mbuo maaic lauh. ภาคเหนือ nyei mienh corc buatc mbuo nyei sou naaiv ดังทั่วประเทศลาว lauh. Daaih mingh นำใช้ duqv lauh, mienh muoz duqv gamh nziex. Ninh mbuo jiex ภาคเหนือ ninh mbuo jiex wuov Nqaanh Mbong mienh fai jiex buoqv Namh Hueic Orc, Namh Gengx loz-hnoi nangx orqc. Ninh mbuo daaih sangx daaih faatv mingh bun ninh mbuo lunx baan, คนรุ่นกลางๆ oix hoqc wuov deix daaih hoqc duqv nzengc orqc. ระดับ ndongc saeng-mingx mbuo mv baan mienh oix hoqc siang-mienv gorqv-hei, ninh haih ภาษาลาว la'deh. Cuotv daaih ninh daaih maiv zuqc hoqc haaix nyungc niaa, ninh mangc daaih sipv jienv mingh daaih dorng lui. Norm dorngx nangc bieqc hnyouv naaic deix baav sipv mienv mienh duqv lauh. Hec ndongc haaix mienh muoz, duqv gamh nziex gorngv mbuo mienh nyei ฮิตคองประเพณี haih สูญพันธุ์, zongc zei haih douh haih zutc haih haaix, mv haaix ndov พัฒนา maaih lauh. Ndopv hnangv naaiv. Yaac ndongc haaix mbuo yiem Laauv deix naaiv, mbuo sai naaiv mienh muoz, จำแนกสวนสัตว์ สวนเผ่า ภาษากลาง orqc. Liuz ninh mbuo yiem Meiv Guoqv ninh mbuo dorh ภาษาอังกฤษ ผลิต benx mbuo Iu-Mienh nzaangc. Deix taeqv mbuo fu'jueiv yiem Laauv zungv duqv hoqc ภาษาอังกฤษ เต็มร้อย, zorqv daaih hoqc aqc ndongc Janx-Kaeqv nzaangc. Aengx mingh hoqc naaic sipv mienv nongc naaic ninh mbuo nyei nyungc nzaangc naaic daaih ndongc hoqc Janx-Kaeqv nzaangc, mv แตกต่าง. Saeng-mingx mangc lauh, zoqc dauh haih suov waac hnangv naaic. Liuz zoux naaiv mbuo yiem Laauv mbuo zoux naaiv Laauv nzaangc longc heix mienh muoz. Ninh mbuo faix nyei daaih bieqc ภาษาลาว, hoqc ภาษาลาว, bieqc horqc hoqc ภาษาลาว จบ lauh, cuotv daaih. Oix zoux mbuo ฮิตคอง mangc jienv naaiv, la'zaa nzaangc doqc duqv nzengc. Junh mienh muoz gorngv duqv junh orqc. Suoz suoz gorngv suoz suoz orqc, ndapv zaang singx zinh, ndapv zaang singx hoz, duqv nzengc niaa, บันทึกเสียง aqv, aqc haaix nyungc. Kaeqv nzaangc ga'nyangv, daaih gorngv aengx aaux piex mingh orqc. Mbuo ganh aaux longc. Maaih deix nzaangc zungv maaih norm nzaangc nor zungv aaux longc hnangv. La'zaa nzaangc naaiv ninh maaih พยัญชนะ zuqc lauh, สระ ga'zuqc lauh orqc. Hoz, hoz, hetc, buoqv ga'zuqc nzengc. Cei nzung ga'zuqc, doqc nzung ga'duqv, mienh muoz. Maaih nzoih ziepc zaangh neix naaiv oc. Ziepc zaangv yietv caauv koiv duang jiem yiem nzoih naaiv. Ziepc zaangh neix gorngv ga'junh nzengc, mienh muoz. Yaauc ndongc haaix? Mv zuqc nzauh heix gorngv, o, fu'jueiv naaic ninh mbuo oix deix naaic, mv zuqc nzauh heix gorngv ninh mv hiuv gorngv mbuo mienh nyei 60 ziepc zaangv naaic mv haih saauv naaic. Jiem maengc, muoqc maengc, suiv maengc, maaih deix 1900 puix jienv duim ikv oc. Nyungc hnyangx nyungc hnyangx gorngv jienv ikv. Yaauc ndongc haaix, mienh muoz? Mbuo Iu-Mienh yiem ประเทศลาว mv deix naaiv สนับสนุน sokv nyuv ndov. Sokv nyuv, ทุน oc, mienh gorngv zoux maaih ทุน, mbuo mv baac cuotv ทุน daaih pim buoqv sou muotc cuotv nzoih nzengc. Sokv nyuv naaic hnangv nor, dauh dauh oix zuqc maaiz daaih bun mbuo nyei fu'jueiv hoqc guai, hoqc hiuv leiz, hoqc hiuv gouv, hoqc hiuv sipv mienv zoux zorc. Ninh yaauc ndongc haaix? Kaeqv nzaangc naaic mbuo nyei fu'jueiv naaiv mv gorngv wuov haaix nyungc loh. Yinh nzaangc ninh zungv mv hiuv lorqc, bux nzaangc zungv mv hiuv lorqc. ภาษาลาว naaic ninh hoqc jopv lorqc, cuotv seix daaih ninh hoqc ภาษาลาว lorqc. Ndau daaih บันทึกเสียง sipv mienv zoux haaix nyungc, mbuo nyei ziepc zaangv nzung ziepc zaangv neix duqv nzengc niaa. Aqc haaix nyungc, mienh muoz? Yaauc ndongc haaix? Haaix dauh haiz liuz กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม bun กำลังใจ bun dauh dauh hiuv, dauh dauh haiz. Mbuo mienh nyei fu'jueiv dauh dauh bun ninh duqv hoqc duqv zuotc sipv mienv nyei jauv. Guangc mv benx deix mbuo mv deix naaiv daaih zaangc mienv mienh lorqc deix. Zaangc mienv mienh lorqc deix. Gox lunx mbuo daaih oix zuqc zoux, oix zuqc zuotc, oix zuqc hoqc mbuo nyei วัฒนธรรม. Guangc mv duqv, mienh muoz. Mbuo nyei naaic mbuo dorh daaih loz-hnoi นับแต่เป็นพันๆ ปี บรรพบุรุษ ดำเนินมาเนาะ ฮิตคองประเพณี เป็นหมื่นๆ ปี พันๆ ปี ฟื้นฟูใหม่ พัฒนาใหม่ ให้มันเฮียนง่ายกว่าเก่า ดีกว่าเก่าอีกเนาะ เป็นภาษา Iu-Mienh ใหม่เนาะ ต้นฉบับของภาษาลาวเนาะ แต่กี้มันเอาภาษาจีนมาแปลเฮ็ดฮิตเฮ็ดคองเนาะ เดี๋ยวนี้เอาภาษาลาวมาแปลเฮ็ดฮิตเฮ็ดคอง ผลิตใหม่ตื่มอีกเนาะ พยัญชนะ พยัญชนะผลิตอีก 24 โตเนาะ สระแท้พอแล้ว ภาษาลาวบ่มีเนาะ เปียวเนาะ เบียวเนาะ เบียว เบียว ภาษาลาวบ่มี เบียว ผลิตใหม่ เบียว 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 ยอ หยอ ภาษาลาวบ่มี ยอ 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 หยอ นมเนาะ นมผู้หญิงเนาะ ยอ หยอ นม อื่นนม ภาษาลาวบ่มี เป็นภาษา แปลเป็นภาษา Iu-Mienh แปลบ่ได้เนาะ พยัญชนะบ่มี ยอ ยอ หยอ ยอ ชอ รถเนาะ ชอ ชอเชีย ชอ ชอเชีย รถเนาะ ภาษาลาวบ่มี ผลิตใหม่เนาะ พยัญชนะเนี่ย พยัญชนะเนี่ย ชอ ชอเชีย มันท็อปเนาะ เว้าภาษา Iu-Mienh ท็อปสุดเลย เว้าฮิตเว้าคองท็อปหมดเนาะ มันดีส่ำใดเนาะ เพราะว่าเฮามาบันทึกเสียง บันทึกความของ Iu-Mienh ได้เนาะ ฉะนั้นความดีที่สุดเนาะ ดีที่สุด ที่ชนเผ่า Iu-Mienh อยู่ประเทศลาวเนาะ บันทึกเสียงเอาภาษากลาง ภาษาลาวนี้เนาะ ต้นฉบับ เฮาต้องได้ผลิตตื่มอีก พยัญชนะ 24 โต สระแท้พอแล้ว เว้าถึงหมดแล้ว ย้อนฉะนั้นเนาะ ให้ชนเผ่า Iu-Mienh บ่ลืมฮีตคองประเพณีเนาะ บ่ลืมเสียงของเฮา ความของเฮา เด็กน้อยหนุ่มน้อย ก็ฮู้ว่าฮีตคองประเพณีมีหนังสือบันทึกได้เนาะ อ่านได้ เว้าได้ บันทึกได้ มันบ่สูญพันธุ์ บ่เสีย ต่อไปอนาคตเนาะ มันบ่เสีย ที่ว่าความตกเหี่ยเสียหายวัฒนธรรมเนาะ ฉะนั้นมีข้อดีที่สุดอยู่ในสังคมลาวเนาะ อยู่ในของชนเผ่าอิวเมียนเนาะ เฉพาะฉะนั้นเนาะ มื้อนี้ออกรายการให้กว้างขวาง ให้ชนเผ่าอิวเมียนได้เฮียนฮู้ หนุ่มน้อยเนาะ ลูกหลานหนุ่มน้อยได้เฮียนฮู้ของฮีตคองประเพณีของอิวเมียนวัฒนธรรมเนาะ บันทึกดีที่สุดเนาะ ขนาดมาเมียนมัวต่อ haaix dauh ei duqv zuqc wuov deix gunv dorh mingh zuotc, bun fu'jueiv yaac haih sipv mienv nzengc. Mv ga'naanh. Hnangv ih zanc naaiv nuoz longc Janx-Kaeqv nzaangc naaiv, lunx baan mienv yaac maiv haih sipv. Norm baav laangz maaih dauh baav haih sipv daaih mv lornv tengx ninh mbuo sipv mienv aqv. Mv lornv taeqv, ninh maaih gong leh, ninh gorx zoux ninh gong. Siangx mienv lorz haaix mv buoqv naaiv bun ninh dauh dauh haih sa baaix. Hec mbuo, hec mienh hec mbuo, mienh lorz mbuo gorx haih tengx mienh zoux. Yiem mbuo nyei biauv zong mbuo ganh gorx haih zoux. Yaauc ndongc haaix mienh muoz, สนับสนุน ndov, สนับสนุน Iu-Mienh nzaangc ndov, Iu-Mienh siang-sou ndov. Gorngv mbuo dauh dauh gorngv wuov, gorngv mienh waac, hopv mienh nyorx hlo daaih nyei mienh gorx, mv dungx guangc mbuo mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei zorng-zuqv, mv dungx guangc mbuo nyei sipv mienv nyei jauv. Maaih sou hoqc, maaih nzaangc บันทึก, maaih nzaangc dorh daaih fiev duqv, doqc duqv, bieqc hnyouv. Mienh muoz, zeiz la'guaih zoux saeng-mingx mbuo hnamv mienh fingx, hnamv mbuo nyei วัฒนธรรม, hnamv mbuo nyei zong-zei hei douh, hnamv 12 fingx Iu-Mienh cingx zoux cuotv, ค้นคว้า aqc ndongc haaix gorx zoux taux cuotv, dorh daaih bun mbuo longc, bun mbuo saaiv, bun mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv yiem njiec ประเทศลาว dauh dauh hiuv, dauh dauh duqv hmien huv, dauh dauh duqv zuotc duqv hoqc. Yaauc ndongc haaix mienh muoz, tengx jienv สนับสนุน ndov. Haaix dauh maaih dorn maaih sieqv yietc longx, lomh nzoih สนับสนุน เปิดกว้าง bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv mbuo nyei zong-zei hei douh nyei jauv. Mv bun ninh ด้อยโอกาส ด้อยวาสนา ด้อยเวลา. Mienh gorngv sipv mienv nor zuqc longc วาสนา mv zeiz ndov. Yiem jienh, yiem oix hoqc, yiem longc hnyouv, yiem domh mienh njaaux fu'jueiv, mbuox fu'jueiv, mv bun guangc, longc hnyouv zuotc. Haih แล้ว ภาษาลาว hec ndongc haaix, ninh hoqc จบ ภาษาลาว nzuonx daaih ninh mangc jienv naaiv siangx mienv dorng gorx duqv. M'sieqv dorn gorx haih, m'sieqv dorn sipv mienv yietc duqv. Ih zanc ninh mbuo mv gorngv, lungh zaangc fin-jaa njiec daaih mbuox แล้ว เทวดา wuov oc, fin-jaa njiec jiex Bienh Hungh lingh miuc wuov, njiec wuov douc dongh mienh ninh mbuo gorngv แล้ว. M'sieqv dorn gorx siangx mienv sipv mienv duqv ndov. Zuqc zeiv, zoux zeih maaz duqv nzengc. Laauh nzaangc, haaix nyungc nzaangc, fiev buov faaux lungh duqv nzengc. Ih hnoi cingx dorh cuotv รายการ bun mbuo Iu-Mienh duqv longc เปิดกว้าง yiem naaiv ประเทศลาว เหนือถึงใต้ gaanv hoqc gaanv dorh daaih zuotc mienh muoz. 7 hlaax 14 taux deix, siangx mienv naaiv deix, gorngv mbuo mv haih zuqc mingh jouh mienh hungh hec aqv. Naaiv gunv dorh daaih hoqc dorh daaih zuotc ndov สนับสนุน mienh muoz. Ih ndorm cuotv รายการ bun mbuo mangc nyungc zeiv hnangv naaiv. Baengh orn ndorm yietc zungv yietc nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo Iu-Mienh เหนือถึงใต้ buatc norm รายการ liuz, tengx jienv สนับสนุน mbuo mienh fingx, วัฒนธรรม Iu-Mienh orqc, สนับสนุน sipv mienv nyei jauv, เปิดกว้าง bun ninh norm-norm laangz dorh mv deix sou mingh koi horqc daaih, njaaux ภาษาลาว, gorqv duqv orqc, njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Bieqc horqc จบ ภาษาลาว deix daaih bieqc daaih hoqc sipv mienv duqv nzengc. Naaiv daaih ภาษาลาว ล้วนๆ orqc, ภาษาลาว ล้วนๆ ndov. ต้นฉบับ siangx mienv sou ndov naaiv. ต้นฉบับ siangx mienv sou. Zuoqc wuonh sou, nyungc horngh haaix nyungc sou zoux benx nzengc lorqc, mienh muoz. Dorh naaiv bun mbuo mangc แบบอย่าง. Mbuo sipv mienv mienh haih wuov deix, mbuo dorh mingh fiev cuotv, zoux benx nyungc horngh sou, zoux cuotv nzengc daaih bun lunx wuov baan zuotc maah. Haih nza'heix haih? Haih nza'heix gorngv oix zuqc guangc mbuo nyei วัฒนธรรม? Mv guangc, saeng-mingx mbuo ค้นคว้าใหม่ lorqc. Mbuo zuqc nzoih dongh hnyouv jorm faaux daaih. Nanv longx mbuo nyei gorn-baengx. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc nanv longx mbuo nyei วัฒนธรรม, mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo nyei waac yaauc ndongc haaix, mienh muoz. Mbuo nyei วัฒนธรรม yaauc ndongc haaix, lui-houx yaauc ndongc haaix. Wuov hnoi ninh mbuo koi wuic ndau ไชยบุรี ni, koi norm domh wuic naaic, mouz mienh zorng jienv siqv nzengc nzueic ndongc haaix. Dongh hnyouv ndov, mienh muoz. Bieqc daaih mangc liuz, สนับสนุน njaaux dorn njaaux jueiv dorh mingh hoqc siang Iu-Mienh nzaangc ภาษาลาว orqc. Hoqc จบ ภาษาลาว nyei mienh haih sipv laeqv mienv naaic, nzauh haaix nyungc aqc haaix nyungc. Mv aqc ndov, saeng-mingx mbuo ผลิต daaih laeqv, เปิดกว้าง laeqv ih zanc, baengh orn mbuo naaiv ndaangc, mienh muoz, baengh orn ndov, sou naaiv. Jiez gorn daaih naaiv ni, mienh muoz, suov ni, ndapv zaang singx zinh, ndapv zaang singx hoz ni, junh ndongc haaix. Zuqc aqc, mienh muoz, zuqc gorngv longc jaa-kaeqv nzaangc บันทึก lorqc. Gaeqv nzaangc gorngv mv guangc lorqc, haaix dauh hoqc duqv daaih hoqc jienv mingh. Hoqc mv duqv deix daaih longc naaiv niaa. Seix nzung nyungc daaih nanv jienv naaiv faaux mingh leic mienv duqv nzengc niaa. Aqc nyungc. เปิดกว้าง ndov, mienh muoz, bieqc daaih nzoih สนับสนุน ndov. Sai Iu-Mienh nzaangc, ภาษาลาว siang Iu-Mienh nzaangc ndov. Baengh orn ndorm mbuo naaiv ndaangc, haaix hnoi yietc ndorm cuotv nzunc, dorh mingh naaic se cuotv daaih doqc siang mienv sou bun ninh mbuo fu'jueiv mbuo haaix dauh oix mangc oix muangx lungh ndorm lungh muonz orqc, maaih jienv mong cuotv. Dorh mingh naaic se maaih jienv mong cuotv bun mbuo. Taux norm mong liuz haaix dauh oix hoqc sipv mienv siang-nzaangc liuz bieqc daaih mangc saeng-mingx nyei Facebook. Baengh orn yaauc, mienh muoz. Mv zuqc guangc mbuo nyei วัฒนธรรม lorqc. ผลิตใหม่ laeqv, yaauc ndongc haaix, ค้นคว้า mv gitv lungh ndiev naaiv heix, ยกระดับ mbuo Iu-Mienh naaiv naaic. Baengh orn.